Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cazimelerden ennehu sadisu hurufun teyzimül fiil müdari dedik. Fiil müdari cezmeden harflerdir. Yani cazime harfleri. Bunlar da 5 tane olduğunu söylemiştik. İni işledik. Sıra geldi lem. Cazimelerden bir tanesi de lemdir. Ve lem linefil madi بعد نقله من المستقبل نحو لم يخرج الأمير. Cazimelerden olan lem linefil madi. Madiyi nefretmek içindir. Halbuki madi zaman ismidir. Bu lem zamanı nefretmiyor. O yüzden orada bir mudaf takdir ediyoruz. Yani linefi hadesil madi. Madi zamanında yani geçmiş zamanda oluşan hadesi, o fiili ne yapıyor? Onu nefi ediyor. Geçmiş zamanda diyelim ki çıkma fiili var. Diyelim ki haracel emiru, emir çıkmış geçmiş zamanda. İşte o geçmiş zamanda oluşan o fiili lem ne yapıyor? Olumsuza dönüştürüyor. Diyorsun lem yahurucil emiru. Emir çıkmadı diyorsun. İşte bakın lem ne yaptı? Geçmiş zamanda oluşan fiili nefi etti. Bu lem linefil madi tabi ba'den naklihi o fiile dönüyor el fiil yani. Fiili naklettikten sonra minel müstakbeli mustakbellikten ilel madi madiye naklettikten sonra. Şimdi fiil mudara'tır. Mudara fiilidir. Mudari fiilinde hem hal hem de istikbali kapsıyor. Bugün minel mudara'i demedi, minel müstakbeli dedi. Gösteriyor ki demek ki bu kişiye, bu alime göre fiil-i müdarata asıl olan müstakbellik manasıdır. O hal manası mecazidir yani. Bu o görüşü benimsedi. Çünkü öyle bir görüş var. Bu o görüşü benimsedi. Bazıları diyor fiil-i müdarata asıl olan zamanı haldir. Müstakbel mecazidir. Bazıları diyor fiil-i müdarata hem hal hem de istikbal içinde ortaktır. Her ikisi için geçerlidir. Lafz-ı müşterektir. Bu o müstakbel olan görüşü tuttu. O yüzden minel müstakbeli. Bu lem ne yapıyor? Önce o müstakbel fiili naklediyor. Tabi ilel madi diyeceğiz. Fiili madiye naklediyor. Sonra o fiili madideki o fiili, o hadesi ne yapıyor? Daini nefediyor. Bak lem yahrucil emiru. Haraca yahrucu. Önce fiili mudara'tır. Bak yahrucu fiili mudara'tır. Bu lem önce o fiili mudara'yı madiye çeviriyor. Sonra onu nefediyor. Bu fiili nefediyor. Yani bu fiili önce madiye çevirip sonra nefi diyor. Direkt mudara olarak onu nefi yapmıyor yani ya. Olumsuz yapmıyor. Nahu örneğin lem yahrucil emiru bak. Lem yahrucil emiru. Bu lem yahruc bak mudaratı yahruc ama lem geliyor onu madiye çeviriyor. Sonra da o yahrucu ne yapıyor? Olumsuz yapıyor. Lem yahrucil emiru. Yani emir çıkmadı. Ey hiye bu lem linefil madi madinin nefi içindir. Bu tefsir neye işaret etti? Bu tefsir gösterdi ki demek ki bu lem burada mübtedadır. Lafız murattır. O yüzden hiye hani mübteda oluyor. O lem mübtedadır. Linefi car müstehassasu haberdir. Yani bu hiye bu lem linefil madi. Bu tefsir gösterdi ki bu lem linefil madi. Yani bu lem mübtedadır. Linefi de car mecur li harf cer nefi mecur car müstehassasu haberdir o lem için. Bu tefsir buna işaret etti. Ey linefil fi'lil vaki'i fil madi ba'de nakli zâlikel fi'li minel müstakbeli ilel madi. Ey bu lem ne içindir? Linefil fi'li. Bak bu tefsir ne işareti? Bu lem hani metinde söyledi ya metinde de linefil madi. Bu lem de ki madi zamanını nefi ediyor. O madi zamanında gerçekleşmiş olan fiili nefi ediyor. Bu tefsir de ona işaret etti. Ey linefil fi'li bu lem ne yapıyor? Fiili nefi ediyor. Zamanı değil. Fiil ki el vaki'i o vakı olan, bulunan fi zamanil madi. Geçmiş zamanda bulunan fiili nefi ediyor. Zamanın kendisini değil. O geçmiş zamanın içerisindeki fiili nefi ediyor. Tabi bunu nefi ederken de ba'de şundan sonra ba'de nakli zalikel fi'li o fiili naklettikten sonra minel müstakbelin mudara'ten naklediyor ilel madi zamanı madiye geçmiş zamana. Yani onu
gelecek zamandan geçmiş zamana naklediyor. Sonra o fiili olumsuz yapıyor. Lem'in görevi budur. Artık sevaun eşittir. Yani fark etmez. İstemerre yani devam etsin. Zaliken nefyu. O nefi, o olumsuzluk. İsterse devam etsin. İla hini tekellümi, konuşma anına kadar. Hini tekellüm yani ila vakti tekellüm yani ha. O hin vakit manasında. İsterse o olumsuzluk, o nefi konuşma anına kadar devam etsin. Evlem yestemirre veyahut da devam etmesin. Fark etmez yani eşittir, aynıdır. Şimdi sen söyledin lem yahrucil emiru. Sen bu örneği verdin. Emir çıkmadı. O emirin çıkmaması isterse ta şimdiye kadar şu an söylüyorum ya size. Şu an diyorum emir çıkmadı. Şu an bu konuşma anına kadar kesin çıkmamış olsun. İsterse de bu konuşma anına kadar o arada çıkmış olabilir yani ya. Çünkü kesinlik ifade etmiyor. İsterse o da olabilir. Her iki ihtimal de kullanılıyor. Bak zaten lem ile lemma arasındaki farklardan bir tanesi de budur. Lem, yani lemma geçmiş zamandan ta şu anki konuştuğumuz ana kadar kesin. Mesela sen söylesen lemma yahrucul emri. Lemma kullansan geçmiş zamandan ta şu ana kadar kesinlikle çıkmamış. Yani hala henüz çıkmamış. Lemma yahrucul emiru. Emir henüz çıkmamış. Yani geçmişten ta şimdiye kadar çıkmadığı kesindir. Lem ise bazen geçmişten ta şimdiye kadar kesin içinde kullanılıyor. Bazen kesin olmayan içinde kullanılıyor. İki durumda da lem kullanılıyor yani ya. Lemma gibi değildir. Lemma sadece bir durumda kullanılıyor. Geçmişten ta şimdiye kadar kesin çıkmamış. O kesinliği ifade etmek için geçmişin tümünü kapsamak olduğu zaman lemmadır. Lem ise geçmişin tümünü kapsamada olabilir. Onun dışında geçmişin tümünü kapsamıyor halinde de kullanılabiliyor lem yani ya. Lem iki durumda da kullanabilirsin. Evet. Bu aslında lem ve lem arasındaki farklardan bir tanesine de değinmiş oldu bu sözüyle. Sevaun istemerre, isterse istemerre devam etsin. Zaliken nefyu. O olumsuzluk diyoruz yani çıkmadı. Emir çıkmadı. O olumsuzdur. O olumsuzluk isterse devam etsin. İlahini tekellümi şu anki konuşmamızın olduğu ana kadar devam etsin. Ki böyle de kullanılabilir. Evlem yestemirre veyahut da o olumsuzluk devam etmesin. O nefi ise devam etmesin. Bu lem yesimire fiildir. Faal içinde huve de o nefiye dönüyor. İse o nefi devam etmesin. Yani lem iki durumda da kullanılıyor. Geçmişten ta şimdiye kadar olumsuzluğun devamı içinde kullanılır. O devam etmemesi için de kullanılıyor. Yani iki durum içinde kullanılır lem. Ve lemma. Sıra geldi lemmaya. Cazimelerden bir tanesi de lemmadır. Bu lemma linefil madi. Madi olumsuz yapmak içindir. Halbuki madi zaman ismidir. Bu zamanı nefi etmiyor değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? Burada da bir mudaf takdir ediyoruz. Diyoruz ki linefi hadesil madi. Yani o geçmiş zamanda oluşan fiili nefi ediyor lemma. Aynı lem gibi. Lem de ne yapıyordu? Geçmişte oluşan fiili nefi ediyordu. Ey linefil fi'lil vaki'i fil madi. Bu tefsir neye işaret etti? Bu tefsir gösterdi ki bu lemma madi zamanını nefi etmiyor, olumsuz yapmıyor. Bilakis o zamanın içerisinde gerçekleşen fiili nefi ediyor. Bu tefsir buna işaret etti. Eyli nefil fiili nefide olumsuz ediyor. O fiil ki el vaki gerçekleşmiş fil madi yani fil zaman madi geçmiş zamanda gerçekleşen fiili nefi ediyor bu lemma. Eydan yani aynı şekilde lem gibi. Nasıl ki lem de ne yapıyor? O da li nefil madidir. O da madi nef etmek içindir. Tabi ba'de naklihi minel müstakbeli ilel madi yani ha. İşte eyden ona işarettir. Yani zaten söyleyecek. Eyden burada diyecek ey sarat lemma diyecek lemma da oluşmuş fi hazel hükmü bu hükümde. Hani o hüküm nedir? Madi müstakbeli naklediyor madiye. Sonra o madiyi nef ediyor. Bu hükümde lemma da olmuş ke lem. Lem gibi olmuş. Yani mislü lem. Lemma da lem gibidir yani ya tamam. Bak söyleyecek.
Bu eydanın şu an terkibini yapıyor. Eydan terkibine ne oluyor bu eydan? Diyor eydan mef'ulun mutlakun, mef'ul mutlaktır li fi'lin mahzufin. Mahzuf bir fiil için mef'ul mutlaktır. Yani takdiri şöyledir. Adat eydan. Adat işte o hasfe giden fiildir adat. O eydan ise onun için mef'ul mutlak oluyor. Aynı şey gibi darabtu darben gibi mef'ul mutlak oluyor. Terkip kitabında mef'ul çeşitlerini öğrenmiştik. Mef'ul çeşidine bir tanesi de mef'ul mutlaktı. Darabtu darben örneğini vermiştik. Tamam. Ey adat eydan. İşte bu ey sarat lemma fi hazel hükmi kelam sayruratan. Bu tefsir şeyin tefsiridir. Eydanın manasını tefsir ediyor. Eydan ne demek? Eydan yani şu demektir. Sarat lemma bu ey tefsiri de açıklıyor. O eydanın manasını açıklıyor. Sarat lemma dönüştü. Tabi fi hazel hükmi bu hükümde. Bu hüküm hangisidir? Yani hani ba'de nakli minel müstakbeli ilel madi o yani yapıyor ya. Sonra o madide oluşan fiilde sonra nef ediyor. Önce fiili müstakbelden madiye çeviriyor. Sonra da nef ediyor. Bu hükümde bu lemma lem gibidir. Yani gibidir lem. Lem gibidir. Bu lemma lem gibidir. Sayruraten. Bu sayruraten o yani sarat dönüşüyor, tekit ediyor. Mefhum tağı tekididir. Ve fihi tevakku'un ve intizarun. Bu metindir. Ve fihi tevakku'un ve intizarun. Fihi ohi normalde metin olarak baktığın zaman fihi lemmaya dönüyor. Lemmada vardır. Lemmada ne vardır? Tevakku'un beklenti yani ve intizarun yine aynı mana. Beklenti vardır. Yani şimdiye kadar lemma diyoruz. Lemma yahrucul emiru. Emir henüz çıkmadı bak. Henüz çıkmadı. Henüz çıkmadı ne demek? Demek ki henüz çıkmamış ama çıkacak yani çıkma beklentisi var. Çıkma beklentisi var. İşte bak burada lemmada halbuki lemmanın kendisinde fihi ohi lemmaya dönüyor. Lemmada tevakku beklenti var diyor. Halbuki lemmada beklenti yok ki. Lemmanın kendisinde beklenti yok. Lemmanın nefiti o fiilde beklenti var. Lemma bunun kendisinde beklenti yok. Lemma yahrucul emiru. O çıkmamaklıkta beklenti var. İleride çıkabilir. O fiilde var ha. O yüzden fihi orada musamaha var. Şöyle cevap veriyoruz. Fihi yani diyoruz fil fi'lil menfiyi bilemma. Lemma ile nefedilmiş o fiilde beklenti vardır yani ya. Lemma ile nefedilmiş fiilde beklenti var. Tevakkuun ve intizar beklenti vardır. Henüz çıkmamış ama çıkma ihtimali var yani. Bak o fiilde beklenti vardır yani. Lemmanın kendisinde beklenti yoktur. Keennehu kıyle denilmiş ki keennehu şen yani şöyle bir durum var. Kıyle denilmiş ki mel farku beynehuma lem bir de lemma arasındaki fark nedir? Bak bir tane farkı söyledik yukarıda. Sevaun istemerre zaliken nefü ila hini tekin ev lem yesemirre. Dedik lemde böyledir ama lemmada istemerre zaliken ila hini tekin o şarttır. Devam edecek. O nefilik devam edecek ta konuştuğumuz ana kadar. Lemmada devamlılık var ama lemde devamlılık olanda da kullanılıyor, devamlılık olmayanda da kullanılıyor. Bak birinci fark onu söyledik. Bu da ikinci fark. Ve fi tevakkun ve intizarın. Bu da lem ve lemma arasındaki ikinci farktır. Yani lemde ileride oluşacak fiil herhangi bir beklenti yok. Olabilir olmayabilir. Ama lemmada ise o fiil ileride olabilir. Gerçekleşebilir beklentisi var. Bak lemmada böyle bir beklenti var. Lemde ise olabilir de olmayabilir yani fark etmiyor lemde. Ama lemmada illaki beklenti var. Yani keennehu kile sanki bir kişi tarafından deniliyor ki mel farku beynehuma bu lem ve lemma arasındaki fark nedir? Feecabe bu da cevap verdi. Yani musannif cevap verdi. Bi kavli şu sözüyle. Ve fihi o lemmanın nefi ettiği o fiilde vardır. Tevakkun ve intizarun. Beklenti vardır. Beklenti vardır. Ey fihi ohi nereye dönüyor? Şu an onun açıklamasını yapacak. Fihi ohi nereye dönüyor? Diyor ki ohi normalde lemma dönüyor ama
orada musamaha var. Nasıl lemmanın kendisinde beklenti var? Lemmada beklenti yok. Fihi bak ey açılıyor. Ey el fi'lil menfiyi bihi. Fihi neyde beklenti var? Ey el fi'li. Bu ey o fihi'deki o hi açıklıyor. Ey el fi'li o fiil ki el menfiyi nef edilmiş, olumsuz yapılmış bihi o lemmayla. Lemmayla olumsuz yapılan o fiilde beklenti vardır yani ya. O fiilde vücudu mutarakkabun ve mutavakkaun. Onun vücud yani meydana gelmesi mutarakkabun bekleniliyor ve mutavakkaun aynı mana bekleniliyor. Lemmanın nefiti o fiil gerçekleşmesi bekleniliyor. İlahini tekellüm değil. Konuşma anına kadar. Biz tevakku intisar geleceğe dair şeylerdir. Yani o yüzden bu ilahin tekellüm orayı düzeltin. Ba'da tekellüm orayı yapın. Ey yani es-savab ba'da tekellüm. Çünkü beklenti konuşma anına kadar olan şeyler için değil. Beklenti bu konuşmadan sonrakisi içindir, gelecek içindir. O yüzden bu lemmanın nefettiği fiilde beklenti var. Ba'da tekellümi. Burayı düzeltin. Ba'da tekellümi. Şu anki konuşmamızdan sonra mesela diyorsun lemma yahrucul emiru. Emir çıkmamış. Ama şu anki konuşmamızdan sonra çıkması bekleniliyor yani. Böyle bir beklenti vardır. Ama bihilafil menfi bilem yani bihilafil fi'lil menfi bilem lem ile menfi olan fiil öyle değildir. Niye? Çünkü fe innehu o fiil ki lem ile nef edilmiş caizdir en yücede meydana gelsin hine tekellüm. Konuşma anında da meydana gelebilir. O konuşmadan sonra da meydana gelebilir. Fark etmez yani ya. Anlaşıldı? Lemde lem gibi değildir. Öyle bir şart yoktur. Bu da bir farktı. Fakat lem ve lemme hakkındaki aradaki farkı söyleyeceğiz daha farklı. Nehu lemma yahrucil emiru. Bak lemma yahrucil emiru. Henüz emir çıkmamış. Henüz emir çıkmadı. Henüz emir çıkmadı. Ey ma harace. O emir çıkmadı. Ve semerre devam etti. Ademu hurucu. O çıkmaması devam etti. İlahini tekellümü. Konuşma anına kadar. Şu an konuşuyoruz ya diyoruz emir çıkmadı. Şu anki konuşma anına kadar çıkmaması devam etti. Ama ve hurucuhu mütevakkaun. Fakat çıkması mütevakkaun bekleniliyor. Ve muntazarun yani aynı mana yine bekleniliyor. Tamam. Fi o çıkmada. Yani bu muntazarun, mutavakkun, intazara, tevakka bunlar müteaddi olduğu için ism mef'ulünde harfce getirmeye gerek yok. Mutavakkun ve muntazarun. Ba'du yani ba'da tekellümü. O anlamda yani ba'da tekellümü. Şu an konuşuyoruz ya diyoruz çıkmadı. Henüz çıkmadı. Bundan sonra bu konuşmadan sonra onun çıkması, emirin çıkması bekleniliyor. Ama bi hilafi lem yahrucil emiru. Bu öyle değildir. Çünkü bu feyne mana bunun manası şudur. Ma haracel emiru. Emir çıkmadı. Fi zaman madi geçmiş zamanda çıkmadı. Ama ve minel caizi. Caizdir ki en yekune haricen çıkmış olsun hine tekellümi. Konuşma anında çıkmış olsun. Bu caizdir. Tedebber yani sen düşün. Buradaki tedebber vecihi şöyle olabilir. Yani tedebber sen düşün. Biz hani dedik velemma linefil madi orada madi nef etmiyor. O madde gerçekleşen o hades, o fiili nef ediyor. Orada biz o takdiri yaptık. Tedebber sen düşün ki sen bileceksin, farkına varacaksın. O doğrudur. Ve tedebber şunu düşün. Fihi tevakkun ve intizarında o fihdeki o damir lemmaya dönmüyor. Fil fi'lil menfi bi lemma. Lemma ile nef edilmiş fiilde tevakku ve intizar vardır. Oradaki o yaptığımız açıklamada da haklı olduğumuzu göreceksin. Bunu düşün. O veya da tedebber düşün. Yani şunu düşün. Biz sana lemle lem arası farkı bir tane söyledik. Sen de diğer farkları düşün. Çıkarırsın yani. Bak şuraya yazmışız. El farku beyne lem ve lemma. Lem ve lemma arasındaki fark. Bir. Ennel lemma yani innel lemma la tahtarun bi edat şart. Lemma inle beraberlik yapmaz. Mesela fela yukalu in lemma takum diyemezsin. Ama in lem takum lemle beraberlik yapar. Ama lemma ile in beraberlik yapmaz. İkinci fark ennel galibe fi mebde'i men fiha onun nefisinin başlangıcında en yekune karibe minel hal
Lemma hale daha yakındır. Ama lemde böyle bir şart yok. 3. Enne menfiha lemmanın nefetti mütevakkun subutu galiben ki burada onu söyledi. O 4. Enne lemma fihi lüzumu istigraki ezminetil madi min vaktil intifa. O nefi devam ediyor tümünde. Lemde yok. Bunu da şurada söyledik. O sevavun istemerre. O farkı orada söyledik. Beşincisi de enne lemma muhtasitun bi cevazi hasfil fiil izdel aleyhi delilun. Lemma nefi etti fiil hassa gidebilir ama lem hasfetti fiil hassa gitmiyor. O bitti. Lem arasındaki farklar bunlardır. Ve la linnehi. Cazmeden bir tanesi la'dır, o da nehi içindir. Ey nehu la tef'al. Yani nehi diyor, yasaklıyor. Yapma diyorsun. Ey li nehyil fa'lil muhatabi. Muhatabın olan ve faal olan kişi, fail olan kişi, yani o işi yapan kişi nehi diyorsun. O vel mütekellimi vel gaybi. Bir de mütekellim olan nehi diyorsun. Yani kendini, o vel gayb, bir de gaybi nehi diyorsun. Vel mef'ulu kezalike. Mef'ul da aynı şekilde. Mef'ul bazen faali değil, mef'ulü nehi diyorsun. Kezalike o da aynı şekilde yani ya muhataptır o mef'ul ya mütekellimdir de gayiptir. Her ikisinin hem faali hem de mef'ulü nehi diyorsun. Minel fiili. Yani faali fiilden nehyediyorsun. Bu faale bağlıdır. Faale diyorsun bu fiili yapma. Faali o fiili yapmaktan nehyediyorsun. Ve kabulihi bu da mef'ula bakıyor. Mef'ula da diyorsun o fiili kabul etme. Mesela faali fiili yapmaktan nehyediyorsun. Mef'ulu da fiili kabul etmekten nehyediyorsun. Çünkü mef'ul fiili kabul edendir. İşte bu böyle nehi ifade ediyor. O da cazmelerdendir. Nehu la tef'al yapma diyorsun. Ve lamu lil emri cazmeden bir tanesi emir lamıdır. Nehu li yef'al zeydun zeyd yapsın. İşte burada el-lamu lamul emridir. Ve yef'al meczumun bi onunla cezm olmuştur. Bu li lam emridir. Li yef'al onun meczum olmuştur. Ve zeydun ise failu li yef'al. O da li yef'alın faalidir. Ennehu sabi'u. Terkibini yaptı burada zaten. Ennehu sabi'u burada kalsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.